Diyos. Lord, salamat Father God karon na orasa Ginoo, karon na kahaponon. Salamat Father God bisan karong adlaw Ginoo sa kinabuhi ni nanay Lord. Sa imong pag-uban, pag-atiman kaniya sa tibuok tuig Father God. Salamat Ginoo sa grasya sa iyang kinabuhi Lord. Naabot gid si nanay sa 68 Ginoo Lord, dili lang karon kami mag-celebrate kay nanay Lord, daghan ug daghan pa yung mga katuigan naming ihatag ngadto kaniya Lord God, ug ihatag ang mayong lawas kanunay Lord kay nanay Lord. Ug salamat Lord God sa kinabuhi Ginoo sa iyang mga kabataan Lord God, inubanan ni tatay Lord. Salamat Ginoo bisan pa Lord sa ilang naabot Ginoo na mga grasya Ginoo na gipaambit usab nila ngadto silang ginikanan Lord. Nagaingon ka Ginoo sa imong pulong nga angayan namong pasalamatan Lord ang tibuok namong kinabuhi ang among katuigan Ginoo. Salamat Lord God tungod kay naadyo ka Ginoo, nagapaluyo ka namo Lord ug nagatiman Lord sa tibuok namong pamilya sa De La China family Lord God. Bisan although Lord nga dili man kami kompleto Lord ug ikaw Ginoo magadua kung asa man Lord God ang mga ubang kabataan Ginoo ni nanay ni tatay ug labayan ni Ken Lord. Ako sab nagaampo Ginoo nasa sa hospital Ginoo Lord God. Duawa dito Ginoo ang bata Father God. Nasay ko Ginoo nga wala di imposible kanimo ang tanan Father God. Ikaw man nagakupos sa mong kinabuhi Lord. Ug gihatag gyud na nimo Ginoo ang kadaugan ug ang kaayuhan ni Ken Father God. Ako jud siyang itunol Lord God. Gitugyan kanimo Lord God. Gipasalamatan ako ning tanan Ginoo. Bisan Lord God ning pagkaon Lord na gi-prepare Lord sa iyang mga kabataan Ginoo. Thank you kaayo ning tanan Lord ug kaning tanan Ginoo amo kining itugyan ug angayan namo ug dakong pasalamat Lord. Diha lamang kanimo Lord God. In Jesus name we pray. Ang tanan Ginoo. Amen. Amen. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, blow the candle. Ikaw wish mo si nanay na bata ba? Yay!